Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Бубайрин мисалда лугьузвайвал, вири вахтуниз килигда, вахт са куьризни килигдач. Гьар са вахтуниз вичиз хас лишанар, кьетӀенвилерни ава. Ингье яваш-яваш зулни акъатзава. Зул лагьайтӀа, йисан кьиляй кьилиз зегьмет чӀугуна арадал гъанвай бегьер кӀватӀ хъийидай вахт я. Гзаф маса районра хьиз, Сулейман-Стальский райондани хуьруьн майишатдин карханайри, лежбервилин майишатри, хсуси ксарин куьмекчи майишатри ва агьалийри ципицӀар, пӀинияр, хутар, машмашар, шефталар ва маса емишар кӀватӀна акьалтӀарнава. Хуьрериз фейила чаз акурвал, алай вахтунда районда хурмаяр кӀватӀ хъийизва. Чкайрал къвез каричийри 1 килограмм хурмаяр 25-30 манатай масани къачузва. Лугьун лазим я хьи, субтропикрин набатат тир хурмадин тарифдин бегьер райондин гзаф хуьрера, кьилди къачуртӀа, ДаркӀуш-Къазмайрин, Эминхуьруьн, ЦӀийи Макьарин, Герейханован хуьруьн, пуд СтӀалрин, Агъа СтӀал-Къазмайрин, Кьасумхуьруьн ва маса хуьрерин агьалийрин багъ-бустанда салан участокра дигмиш хьанва, чебни жуьреба-жуьре сортаринбур. Экологиядин жигьетдай михьибур хьунилай гъейри, райондин шартӀара гьасилзавай карелек, шишбурун, мандаринная, помидорная ва маса сортарин хурмаяр шире квайбурни я, дадунизни, акунризни хъсан я. Хурмадин са шумуд тарзи салан участокдани ава. Ноябрдин варз я, тарарал пешер саки аламач. Хурмаяр лагьайтӀа, булдаказ ала. Хилер хаз акурла, са вад-ругуд ящик ацӀунни авуна за. Тарарал хурмаяр декабрдин вацрани аламукьда. Мекьи гьавайриз, къвадай живеризни килиг тавуна. Кар анал ала хьи, зи салан участокда авай хурмаяр чарадалди нез жедайбур туш, сивер ритӀида. Гъавурда авай инсанри, пешекарри заз лагьайвал, дигмиш тахьанвай хурмадик дубильный шейэр гзаф ква, гьаниз килигна ихьтин емиш тӀуьрла сивер ритӀида. ИкӀ тахьун патал, эгер абур дигмиш жедалди нез кӀанзаватӀа, сивер ритӀидай хурмаяр са шумуд сятина чими це, я тахьайтӀа морозильникда туртӀа хъсан жеда. Хурмадикай, адан менфятлувиликай рахадайла, заз малум хьайи ихьтин делиларни гъиз кӀанзава. Субтропикрин набатат тир хурма битмишарун патал къулай шартӀар чи уьлкведа ЧӀулав гьуьлуьн къерехда, Крымда ва Дагъустандин чими районра ава. Академик Вавилова гьеле 1936 лагьай йисуз Кьиблепатан Дагъустандиз атайла, Дербент район ва гьуьлуьн къерехда авай чилер Махачкъаладилай Азербайжандин сергьятдал кьван субтропикрин набататар, гьабурукай яз хурмаяр битмишарун патал кутугай шартӀар, яни хъуьтӀуьз хъуьтӀуьл, гатуз чими гьава авач чкаяр тирди къейднай. Хурма бегьерлу ва хийирлу набатат я, адак 25% шекер ква, сахароза хурмадик тӀимил ква, ам диетический продукт яз гьисабзава. Хурма иллаки рикӀин ва дурукӀунрин азар авай инсанриз менфятлу я. Халкьдин медицинада хурма хкведин азар авайлани тӀуьн меслят къалурзава. Хурмадин тарцин пешерикай гьазурнавай чайдик гзаф витаминарни ква. Шадвал кутадай кар я хьи, районда хурмадин багъларин кьадар йисандавай йисуз артух жезва. Идан гьакъиндай алатай йисуз районда 2000 тоннив агакьна хурмаяр кӀватӀ хъувуни ачухдиз шагьидвал ийизва. Алай йисузни районда хурмайрин бул бегьер кӀватӀ хъувун гуьзлемишзава. Райондин хуьрера агьалийри хурмаяр кӀватӀ хъувунин кӀвалах давам жезва. Гьа иналди чна передачани гана куьтягьзава, яб акалунай чухсагъул.